ti MPBC Drama Production Center ken daytoy nga istasion. Maisagut kadakayo ti nadumaduma nga istoria a naadaw manipud kadagiti bersikulo a mabasa iti Nasantoan a Libro. Ngarud, tunggal madanon ti kastoy nga oras, kaduaendakami babaen ti panagdengngegyo kadagiti radioyo, ket imdenganyo ti tunggal paset dagiti ipatangatangmi nga istoria kadakayo. Ta babaen dagitoy a pakasaritaan, makaagsawkayo iti naimbag nga adal ken sursuro. Pauluantayo daytoy a programa iti Dalan, Kinapudno ken Biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Intay ibasa ti Salmo Kapitulo 23, bersikulo 1 agingga 3. Apo, sika ti pastorko, adda aminen a masapulko. Iti nalangto a karuotan, paginanaennak, iti sibay dagiti dandanom a natalinaay, idalannak. Ipaaymo kaniak ti baro a pigsa. Tarabayennak iti tumutop a dalan kas inkarim. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, Kinapudno ken Biag. Nanang, apay metten a sika ti simmaruno a natay? Umayak makipagladingit iti ipapatay ti nangampon kenka, Asterio, anak. Tatang, dakayo? Wen, naammoak ti napasamak. Isu nga immayak met. Makatawen laeng ti napalabas manipud iti natay daydi tatang. Ngem ita, natay metten ni nanang. Awanen dagiti nangampon kaniak. Ala, huston. Ti nasayaat, inka aginanan. Siak pay la ti makaammo ditoy, anak. Sige. Ket agyamanak kadakayo. Ita ta natayen dagiti nangampon kenka, kiddawek nga agnaedka metten idiay balay. Tatang. Napilitanak la a nangipaampon kenka idi iti kasinsinko. Gapu ta nakaro ti sakit ti inayo idi maladagaka pay laeng, Asterio. Ammok dayta, Tatang. Ala, agnaedkan idiay balay a. Tapno saanka nga agmaymaysa iti balay dagiti nagampon kenka. Sige. Mayatak a makipagnaed kadakayo no isu ti kayatyo, Tatang. Agyamanak, anakko. Ammom metten, awan sabali a pangipatawidak iti balay no di sika. Uray impaampondaka, anakka pay laeng, ket ikkangka iti tawidmo. Isu a dimo yad-adayo ti bagim kadakami. Impaamponyo la ngaruden ni Asterio nga anakyo. Ita, pagsublienyo ditoy balay, Tatang? Wen, Darwin. Kaasi met ti kabsatyo no agmaymaysa idiay balayda. Ket, ania ngay dagiti mangmangngegko? A ni Asterio kano ti agtawid iti balay? Wen a, tay kabsatyo ngarud, ken awan ti naipatawidko kenkuana a dadduma a sanikua. Impaamponyo la ngaruden, ngem ikkanyo pay la iti tawidenna met. Kabsatyo ngarud, uray inampon ti sabali, adda latta met tawidenna a. Ken ammoyo met, napilitankami la idi a nangipaampon iti kabsatyo gapu ta masakit ti inayo, ket diak unay maasikaso. Tatang, saan sa met a kayat ni Darwin a kabsatko ti kaaddak ditoy balayyo. Agsubliak sa laengen iti balay dagiti nangampon kaniak. Saan. Uray ania ti mapaspasamak, agnaedka ditoy balay. Ta sika ket ngarud ti agtawid iti daytoy. Tatang. Umayka, ta isurok kenka ti sanikua a tawidem. Kayatko, rugiamon a sukayen ti bassit a tawidem. Makaammokan no ania ti imulam. Sige, Tatang. Isuroyo ngarud kaniak no sadino ti ayan dayta. Ala, umayka ngaruden. No kasta, agyanan idiay balay da tatang ni Asterio a kabsatmo, Darwin? Wen kano, masuronak. No apay pay la ngamin a nagsubli idiay, a. Ket inamponda la ngaruden. Ket isu met kano ti agtawid iti balay, ken adda iti ballasiw ti karayan a sanikua ni tatang. Isu ngarud a masuronak. No saan koma a nagsubli, siak koma ti agtawid kadagidiay, baket. Ta makuna metten a siakon ti buridek. Dimo maibaga ti kasta, ta kabsatyo met ni Asterio. Isu ti buridekyo, lakay. Pudno. Ngem saan a bali koman nga uray awan tawidenna ken ni tatang. Ta sigurado, patawidan met laeng dagiti nangampon kenkuana. Ni, wen nga agpayso ania? Nagsuerte metten. Adda la ngaruden tawidenna kadagiti nangampon kenkuana. Ikkan pay la ni tatang. Nagsuerte ketdin. Kumustakan, Asterio? Lenny? Ay na, sinorpresanak a. Diak ammo a simmangpetkan. Kasangsangpetko laeng idi kalman. Kasta kadi? Oh, kumusta met ti panag-abroad-mo? Agsublika kadi pay idiay abroad? Saanen. Agnegosioak laengen ditoy lugartayo. Ay na, maragsakanak no kasta, Lenny. Idi kasta, kanayon nga agkitata. Sika met. Ket, kumusta? Damagko, addakan iti balay da tatangyo. Wen, inayabannak ni tatang. Nasayaat met a, tapno saanka nga agmaymaysa iti balaymo. Wen a. Ken nasayaat met a nagsublikan, Lenny. Wen gayam, inton makaurnongak, ikallaysakanton, ha? Sige, Asterio. Sika ti makaammo. Itak la a naammoan nga agayan-ayatkayo gayamen ken ni Lenny. Wen, Tatang. Lima a tawenen ti relasionmi. Agkallaysakayon a. Amangan no maagaw pay ti sabali. Dikay agdanag, Tatang. Ikallaysak ni Lenny, apaman a makaurnongak. Saan a parikut dayta. Siakon ti makaammo iti magastos, anakko. Agpayso, Tatang? Ay na, agyamanak unay kadakayo. Iti mabiit, dumanontayon. Manipud addaak ditoy balay, saan metten nga um-umay ditoy ni Darwin a kabsatko, Tatang. Apay a kasdiay metten kaniak ni Darwin? Dimo ikaskaso ti kabsatmo. Ti nasken, awan ti dakes nga ar-aramidem, anak. Madlawko ngamin, likliklikannakon ni Darwin, Tatang. Dimo ikaskaso. No kasaritannaka, kasaritam. Ngem no saan, ay ket baybay-amon a. Dimo ikkan iti sabali a kaipapanan. Sige ngarud, Tatang. Bay-anyo. Ibagak met dayta ken ni Lenny nga asawak. Annay ko, annay. Ania't napasamak kadakayo, Tatang? Naigalisak iti agdan. Sa pay nagngato. Nagsakit ti bagbagik. Ti nasayaat, ipankayo laengen iti ospital. Saanen, anak. Yananak la daytoy, ket umimbagton. Annay. O, sige. Dakayo ti makaammo, Tatang. Ngem no mabalin, kasayaatan koma no iospitalkayo. Saanen, kunak met. Maimbaganto latta. Tatang, apay a nataykayo metten? Kasano agpay ita? Ta awankayon a mangisaksakit kaniak. Husto dayta a panagsangsangitmo. Kasla saanka a lalaki, Asterio. Pumanawkon dita. Ta pagkaatenmi ti bangkay ni Tatang. Ta ipanmi ti pakaimasayaganna. Imbes a tumulongka, dayta ketdi nagsangsangit ti ar-aramidem. Pasensiakan. Sige, tumulongak. Isaganatayo ti pannakaimasayag ni Tatang. Oh, Asterio, apay a nalidayka? Pampanunotek laeng ti kasasaadko, Lenny. Idi ubingak pay, impaammondak. Naranggasda unay kaniak. Bassit la kammalik, baotennak daydi Tatang. Banag a nagladladingitak idi. Nangruna pay idi naammoak a saandak a pudno nga anak. Asterio. Sa ita, ta naikkankami iti gundaway nga agdenna iti pudno nga amak. Mapadasak koma metten ti maipateg. Ngem isu metten ti ipupusayna. Nagsakit, Lenny. Ala, patibkerem ti pakinakemmo. Ken dimo ay-ayen ti bagim. Kasla ngamin, napaidam kaniak ti napintas a gundaway. Ti nasayaat a gasat. Arumbeng koma a maipaay kaniak. Diak ammo no ania ti basolko. Ta apay a kastoy ti mapaspasamak kaniak? Ita ta awanen daydi tatang, pumanawkayon ditoy balay. No mabalin, agsublikayo iti ayan dagiti nangampon kenka, Asterio. Ha? Saan a gapu ta sika ti buridek. Sika ketdin ti agtawid iti balay. Saan metten a? Ania? Saan a legal ti panangamponda kaniak, Lenny. Isu a no labsen ti agsarita, kaslaak la ayup nga impadawat dagidi dadakkelko. Ala, saan a bali, lakay. No papanawendata ditoy, di mapanta idiay balay dagiti dadakkelko. Mariribukanak iti kastoy a mapaspasamak. Apay a nagbalin a naranggas kaniak dagiti nangampon kaniak? Ket idi nagsubliak iti denna ti pudno nga amak, isu metten ti ipupusayna. Ti nasakit, kaguranak ti mismo a kabsatko. Papapanawennak. Kayat kadi a sawen dayta a linaksiddakon kas kabsat? Nagsakit dayta a mapaspasamak iti biagko. Lakay, saan koman a dagita ti panunotem. Ala, kumamangta iti Dios, ta isu ti makatulong kadata. Agyamanak, Lenny, ta addaka a mangan-andingay kaniak iti pakariribukak. Isu a dika koma agpanunot iti aniaman a negatibo. Ngamin, addaak ditoy a Imbagamon a pumanawen da Asterio ken ti asawana iti balay ken solar daydi tatang, Darwin? Wen, isu a parakraktanto ti balay, ta iyalista ditoyen. Wenno, ilakok laengen, isu pay a pagkuartaan. Imbagam met gayam a pumanawda. Ngem apay ngay ta addada pay la idiay? Dika madanagan. Ibagakto manen a pumanawda. Kalpasan ti pawaywayko a maysa a bulan. Silulukat daytoy balay para kadakayo ken ni Lenny nga anakko, Asterio. Ken maysa, kuarta ni Lenny ti dadduma a nagastosmi para iti daytoy. Isu a dika agbabain, barok. Agyamankami unay kadakayo, Nanang. Pasensiakayon a. Talaga ngamin a pinapanawdakamin. Panagkunak, nasaysayaat no ikamangyo dayta iti tao a matalekyo. Iti kasta, pagsasaritaanyo iti nasayaat dayta a banag. Nanang. Ngamin, saandakayo a basta mapapanaw idiay. Nangruna, ket imbaga ti amayo nga idiay ti pagnaedanyo. Imbaga daydi tatang, siak kano ti agtawid iti balay ken solar. Kasta met ti lote a suksukayak iti ballasiw ti karayan, Manong Darwin. Tulagan la dayta. Saan a naipapel a sika ti agtawid kadagita. Kasta met laeng, uray awanen ti kinabsatan. Lumabanak no isu ti kasapulan nga uray agpipinnataykamin nga agkakabsat. Saan, Asterio. Pangaasim. Liklikam koma ti makiapa. Nangruna ket kabsatmo daydiay. Baket? Pangaasim. Kabsatmo daydiay. Saan a rumbeng a makiapaka kenkuana. Ikarigatam ti makikappia kenkuana. Kasaom a naimbag. Pangaasim. Baket, naamirisko a husto dagiti imbagam. Pasensiakan a. Nakullapan ti panunotko gapu iti pungtotko, ket nakaisawangak iti dakes. Maawatanka, lakay. Ikararaganta ketdi ti kabsatmo tapno malawlawagan ti nakullaapan a panunotna. Kaasi met ni Darwin a kabsatko. Dina ammo a gapu iti kasdiay nga ar-aramidenna, inikkannan iti gundaway ti demonio nga agari iti kinataona. Agpayso dayta, lakay. Isu a pangngaasim, ha? Kasaom a naimbag ti kabsatmo. Saanmo koma nga ipalubos nga iturayannaka ti gura wenno pungtot. Dika agdanag, baket. Mamatiak kadagita nga imbagam. Isu a liklikak ti makiriri iti kabsatko. Ti nasayaat, kasaritak iti nalapat. Wen, no agumanna latta ti balay ken solaryo, agraman ti suksukayem a daga, itedmo laengen. Saan a bale, nainmaterialan laeng a banag dayta. Saan a daydiay ti umdas a gapu nga agpinnataykayo nga agkabsat. Manong Darwin, immayak ditoy balayyo. Ta kayatko ti agpakada kenka. Nupay imbilin daydi tatang nga agnaedkami nga agasawa iti balayna, gapu ta impatawidna kaniak, pumanawkami laengen. Makaammokayon no ania ti aramidenyo. Siguradoka nga awan ti saksakiten ti nakemmo kaniak, Asterio? Awan, Manong. Apay koma nga agsakit ti nakemko ngay? Sipupusoak a mangipabus-oy kadakayo iti daydiay a balay ken solar. Kasta met ti talon idiay ballasiw ti karayan. Saan a bale, ta agkabsatta met, Manong Darwin. Nasayaat ngarud no kasta, Asterio. Manipud inagumak ti para koma iti kabsatko ni Asterio, kasla kanayon metten nga umap-apo iti barukongko. Nadagsen ti riknak. Bassit la a banag, nakaron ti pungtotko. Diak ammo ti aramidek a. Kasla mabambannogak a kanayon. Marigatanak iti kastoy a sasaadek a. Diak kayat ti kastoy. Kayatko a nawayaak. Ni, sika met gayam, Manong Darwin. Ania ti maipaayko kenka? Kua, kabsat, agyamanak. Ti nasayaat, Manong. Sumrekka. Agyamanak ta nadanonka. Pakawanennak koma, adingko. Ni, Manong Dario, awan met ti ammok a basolmo kaniak. Ading, agsublikayon idiay balay ni Tatang. Ha? Gapu ta naamirisko a saan a rumbeng nga agumak ti para kadakayo. Kukuam daydiay. Agraman ti suksukayem a daga nga impatawid ni Tatang. Ay na, agyamanak no kasta, Manong Darwin. Agyamanak ta nakaamiriska met laengen. Wen, kabsatko. Ket sapay la koma ta mapakawannak. Nakullaapan laeng ti panunotko. Isu a kasdiay ti inaramidko. Dika agdanag, Manong. Napakawankan. Ken maysa, linipatkon daydiay a banag. Agyamanak, kabsatko. Ita, naikkatan ti kasla siit iti barukongko. Naglag-anan ti riknak. Uray pay kasano a rigat ken parikut, ditay koma liplipatan ti umasideg iti Dios Apo. Ta isu ti mangitunda kadatayo iti talna ken kappia, ken mangipaay bendision iti inaldaw a panagbiagtayo. Papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan nga insurat ni Jonalyn Menzi Carino, iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami ti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.